Fedri di ddeutha ni am faint fes ti'n disgwyl i ddod i fewn i'r maes heddiw ma? Wel, oedden ni'n lwcus iawn deud y gwir. Nes i gael fatha brainwave, beth bynnag di'n yn Cymraeg, a stwffio beicia pawb yn y fan, a stwffio rucsac i cario trombôn. Ac o'n i'n meddwl, wel, just lasa'r traffig yn really drwg yn bored, a ni'n medru just parcio fan a neidio ar y beics, a dyna be nathon ni. Ac, tymod, oedd yn tipyn o hwyl, ond teimlo gywir yn drwg am y bobl stressed yn y ceir. Ac os dwi yn gwybod y teimlad mae bod mewn traffig efo plant bach yn y car, mae angen torri twll arall yn y wal yma, dwi'n credu. Mae'n disgwyl am bws gyntaf am hen y groes. 9:45 yn wreiddiol, ond dyna ddaeth y bws. Ac tua ryw 20 munud i 10 yn ddibenderfynu cymryd car i'r groeslon a troi lawr lôn enw Cefn Glyn. Sydd Cefn i Glyn Llifon ydy hwnnw wrth gwrs. Ond yna ni dagfa fawr o geir yn mynd lawr am lôn Bwtelig gan Arfon. Ac am faint fes ti'n disgwyl yn y dagfa fawr yma o geir? O, di siŵr tua awr braf oedd hi'n mynd symud mymryn tua ryw 50 allan unwaith bob 5 munud. A fedri di ddeud wrth gwylwyr y Sianel62 yn lle ti'n byw a pa mor bell wyt ti'n byw o faes Eisteddfod? Swn i'n dweud ryw 2 filltir hanner. Felly fes ti'n mewn tagfa am awr i drafeilio 2 filltir a hanner? Do, yn anffodus, fel llawer un arall mae'n siŵr. Oedden ni'n cychwyn y lôn yn pwll, chydig ar ôl 10 bore yma, a ni'n cyrraedd y maes hanner awr 1. A fedrwch chi ddeud wrth y gwylwyr faint o bell ydy llenfer pwll o faes Eisteddfod? Wel, ryw 12 milltir, 4 milltir 10 felly. Yeah. A da chi'n meddwl bod o'n dderbyniol bod rhaid i bobl ddisgwyl cyn gymaint mwyn dŵad i'r maes? Wel na, mae'n warthus i gwir. Sef os yna well trefniant yna hyn bod yna mwy na un mynedfa i fewn i'r maes parcio. Dyna di'r achos y peth i gyd, dwi'n meddwl. Dros 2 awr. A wedyn teithio o ddinas oedden ni. So tua 3 milltir. Felly nath o gymryd 2 awr i chdi drafeilio ryw 2 milltir. Wyt ti'n meddwl bod yna'n dderbyniol? Na, di ddweud y gwir. Mae o'n jyst iawn o diwrnod ar ben erbyn i ni gyrraedd. A plant yn mynd yn nuts yn car. A ti'n meddwl bod yna lot o gyfrifoldeb am hyn ar ysgwyddau'r urdd y dyliau nhw fod wedi meddwl am y peth yn fwy a di cynllunio'n well? Dwi'n meddwl dylsa nhw wedi, de. Diolch yn rocket science i gael drefnu parcio. Wel, nathon ni gychwyn o Bethesda bore yma, 7:45, ac ydi bron yn 10 gan ni'n cyrraedd yma. A fedri di ddeud y gwylwyr pa mor bell ydi Bethesda o'r maes? Dwi'n meddwl bod tua 15 milltir, diolch mor bell a hynny, de. Ti'n meddwl bod yr holl beth yn dderbyniol ac oedd o'n ddisgwyliedig, neu? Wel, mae rhywbeth sydd yn digwydd ar y bore dydd Llun bob blwyddyn, dydy. Dwi'n siŵr erbyn bore fori, da ni eisiau bod yma erbyn 8 bore fori. Dwi'n siŵr fod yn well o lawer erbyn hynny, de. Da ni'n gobeithio. Doedd yn ddrwg, tua hanner awr sy'n ei ddeud, ond nes i short cutio. So da ni'n mynd dod hanner ffordd o Gaernarfon a tŵr ciwia mawr, doedd yn ddrwg. Wedyn, yn lle ti'n byw, allu di ddeud y gwylwyr pa mor bell wyt ti'n byw ar maes? Bethel dwi'n byw, sydd heibio Gaernarfon. Tua 20 munud, mae'n siŵr. A wyt ti'n meddwl bod yr holl sefyllfa yn dderbyniol? Ti'n meddwl, twod, oes na rhywbeth sy'r urdd i gallu neud i helpu'r sefyllfa? Ella cael cynllun well, bod yna ffordd i fewn a ffordd allan, yn lle bod pob yn dod fewn ag allan trwy'r un ffordd. Oedd ffodus iawn, doedd dim rhaid i fi disgwyl o gwbl. Oherwydd mae wedi dewis dod ar olwynion beic cerbyd 2 olwyn yn lle o bedair felly. Doedd dim traffic jams yn effeithio dim arno fi. Yn mynd rownd un ochr o'r traffig, dim problem. Dim angen disgwyl am le i barcio, dim problem ffeindio'r cerbyd wedyn chwaith pnawn yma. Dwi'n credu dydy gwir na dyna di'r ffordd cyflyma o gyrraedd maeth steddfod eitha aml ydy ar beic felly. Ond
Yn ffodus, di'r Urdd ddim yn darparu raciau cyfleus i gloi beic. Felly dwi wedi gloi yn erbyn i fences nhw. Ond gobeithio bod rhywun yn gwrando fel steddfod blwyddyn nesaf. Gobeithio bydd pobl yn cael ei annog i osgoi'r holl tagfeydd gwirion yma ac teithio mewn ffordd iach, cynaladwy a so nhw'n mwy hapus hefyd fatha fi, dim stress. Go!